December do kai, kai, kai. Ngolu picnic do kai, kai. Dolung apung lako gela kai, kai, kai. Hello, Mising régam, ngo kumríksudung, ngo Biswajit Norobu, silo Gogamukh sosdung, so ngolu appíngké kangkinnam, aipé nito mojoné ngolu kasino nam ngolu appíngké ménggésunam ngoluké bai Torolota Kotum, bím tappé kangkindak, bím tung ngo asin doying tatka, bíkké kumuk gédanna. Silo so Gogamukh so bí oko légang gísadun édémsin bím tatpo bomna médung. So appíngé skip mapé katel dulangka, odokké bai kapé, aila dungi? Ekdom bindas ladung. So nokké nitom émté appíng ngolu tatla dung, aipun lagi émnam dé aipé solil dung. So démpé silo nokké lok asin doying tatko gídung, aipé ríksukupé émna méldungai. Ngosin January so bulu gítokupé émna méldungai nokké dopé. Hoi, hoi. So kéraso silo ríksulang ngosin aipé mépodung, odokké supak sé nokké notunpé anupé project solil dung. Supak aru anupé solil durakso, film ka supak oko oko film lenyen édém ajjok lukang gede bar. এতিয়া মই মোৰ নিজৰ TK প্ৰডাকশ্যনৰ পৰা বহুত বছৰ পিছত, বিৰতিৰ পিছত আহি, ইমান দিনে মই স্ক্ৰিপ্ট লিখোঁতেই সময় কটাইছোঁ। একচুৱেলি ngokké সময় kamang, মিলাব পৰা নাই। এজন মানুহৰ বহুত মানে ager dudak ngokké, ngokké বিশেষকৈ, ngokké এটা সংসাৰ আছে, সৰু বাচ্চা এটাও আছে, লগত চাকৰি আছে, এটা গান লিখিব লাগে, গান গাবও লাগে, চিনেমা কৰিবও লাগে, এইবিলাক চব মিলাওঁতে মিলাওঁতে মোৰ বহুত বছৰ লাগি গৈছে আৰু মানে টাইম dém ngo pamang, এভেইলেবল নহয়। যেতিয়া ngokké available time অকণমান সময় পাওঁ, তেতিয়া মই গান গাবলৈ ষ্টুডিঅ'ত যাওঁ। যে অকণমান সময় পালে এইবোৰ নিজৰ ভাল পোৱা কামবিলাক মই কৰোঁ। ঠিক তেনেকৈ এইবাৰ মই চিনেমা এখন ওলাব লৈছোঁ TK প্ৰডাকশ্যনৰ পৰা। Airé Kammodak। গান নামটো কেনেকুৱা লাগিছে? Aipé tatpodung, édésin Airé Kammodak émna, ngolu অৰ্থপূৰ্ণ হ'ব। Édésin aipé tatpodung, aipé mépodung. Shooting édém supak start dubo na? 20% ngolukké shooting start kabo. আৰু এতিয়া ngolukké নেক্সট নৱেম্বৰত মানে ngolukké গান ektangko hin lenye. January, December so bulu চিনেমাত প্ৰথম প্ৰমোশ্যন, যিটো গান লিখিছে বিশ্বজিৎ পামেগামে। পামেগাম। আৰু এইটো ঐনিতম সুৰীয়া হয়। আৰু গতিকে ngo আশা ৰাখিছোঁ গোটেই মিচিং য'ত য'ত আছে, মিচিং আমাৰ ৰাইজক সকলোৱে মৰমেৰে ngom, যেনেকে মৰমেৰে আঁকোৱালি লয় আগৰ গানবোৰ, নিচিনা মানে ভালকে আঁকোৱালি ল'ব। একচুৱেলি চিনেমাৰ গান এইটো ঐনিতমে। Ôinitomé. Ôinitom সুৰীয়া আৰু। গতিকে ngok cinema noluk আকৌ আহি আছে, ngoluk, noluk আগতে ngok cinema émna nolu aipé kadagai. আৰু আজি noluk ayang kokki ngolu, আজি ngok, ngo জীয়াই আছোঁ, ngok সংগীত জীৱন। Aipé nolu aya bidak, ngok ganém kabidak, আৰু বহুত মৰম কৰে, আশীৰ্বাদ কৰিছে, গতিকে ngo জীয়াই আছোঁ। চিনেমাখন অতি সোনকালে ওলাব, অহা বছৰ ওলাব, 25ত ওলাব, একদম আগষ্ট মাহত মই ৰিলিজ কৰিম। কিন্তু যেতিয়া চিনেমা noluk dolung kídí so bulu, okkaido bulu poriyo September, October, November বিলাকতে noluk চাবলৈ পাব। গতিকে okkaike বিশ্বজিৎকে সেই চেনেলৰ যোগেদি মই প্ৰথম এইটো nolum জনাবলৈ মানে সুবিধা পাইছোঁ। আৰু গতিকে nolu kal dulang, ngok Torulota Kutum Rhythm Facebook page dém nolu follow lang, আৰু তৰুলতা কুটুম অফিচিয়েলতো nolu গম পাই থাকিব। ন পুৰণি গান appíng nolu kabegla duye, গতিকে hin okkai bilangka, nolu subscribe bilangka. আৰু So, Airé Kammodak émna so anupé shooting nam film dé, director sék sék dung? Director মই আছোঁ আৰু মোৰ লগত মানে কোনোবা এটা থাকিব আৰু এছিষ্টেণ্ট হিচাপে। এছিষ্টেণ্ট হিচাপে। আৰু গান dém Biswajit Pamegam bí ektang kattung. আৰু জুবিন দা এটা motak, আৰু ৰিয়ান ৰাজ bí mun motak। Riyan ৰাজ। আৰু গান দুটামান আছে। আৰু বিভিন্ন মানে জেগাত মানে মনোমোহা মানে চিনাৰীত আমি শ্বুটিং কৰা হ'ব। আৰু nolu kapayikupé, আৰু যি বহুত বছৰ পিছত মই কৰিব ওলাই আহিছোঁ, মই বহুত ভাল এটা ষ্টৰী লৈ মই বাস্তৱ ষ্টৰী আৰু হাঁহি কান্দোন মানে একদম পিনে কমেডি আৰু চব লৈ বাস্তৱৰ লগত মিলিত মানে নিজৰ কালচাৰটোৰ লগত অকণমান মানে সংযতি মানে ৰাখি মই এই চিনেমাখন মই কৰিব গৈ আছোঁ। অকল কিন্তু মিচিঙৰ mang দেই, মিচিং অসমীয়া আদি চিনেমাখন। অকল মিচিঙৰ পৰা নহয় আৰু, অসমীয়া ভাষাও থাকিব, অসমীয়া গানো থাকিব, আৰু আদি গানো থাকিব। গতিকে চিনেমাখন খুবেই ভাল হ'ব émna ngo আশাবাদী। So, ngoluk bai bí film losin aipé mépodak, émdaggom bíkké so sakori dung appíngé kindak, bísin air dém pangkoma, bíkké duty losin Airdém pangkumala bísin film lo dídík amin nangkuma, so bí 10 bosor ko idung kobo bíkké film lo angkuma namé. So aipé film dé gom kapoyé. So shooting supak start dubo. So shooting dém bulu ipíl mílo so release goryé aru ngolu 2025 son supak alang idung. So January upoloike bulu solaiyé, édém Guwahati bo. January do ngo prothom mane January do 2024 sonot January December nolu notun gan eta hunibo pabo. Édé hoise January December so Kai Kai Picnic Dokha Kai Kai. So dé gan dé majjoko mokhan bide olopman go. January December do kai kai kai. Ngolu picnic do kai kai. Dolung apung lako gela kai kai kai. Ngolu mépopong kai kai. Whisky, brandy, beer ki, nogin poro apong ki, doge tinggil apong nitom jali pong kai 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 kai. Ghuri ghuril sopong kai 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 kai. So, aipé tatpodung. So, édém sin appíngé gan dém tatbilang, appíngé support bilangka. So, bai bí sin air kamang, bíkké sin bahut. So, Gogamukh so gísadak gom bíkké air kamang. Oleo so ngo kante ko, jene tene bím rokaila létung, kama mui so air kama bíkké, dunan time pama. Édémípé silo bím ngo asin doying tatpalangkola, bastopé kabek langkola ngo sin mépodung. So, Gogamukh so dulang ngo sin kérang so palangkola, tejon sul sémpé bíkkélo film shooting nam ba gan monam, édém tu appíngéi kin monam légang so ngo bím silo kaidung, oke, aipun lage émnam dé, aipé support dung, aipé tatpodung, ngolu tu, aipun lage émna nokké gan monam dém ngolu sukké sisa nyame mambira appíngé risk mongaptobo. So, silo soko ké mépopo bom namé dung. So, bai mám sin ríksulangkula aipé mépodung. Ngolu sin appíngé bím kale dakko, asin odak. Bí tu aipé ngoluk Mising araso Sodiya tokké Boroli bopé aipé asiném momodak, aipé asiném tatmodak, bí ainé ganém alen gela. Sama pidung hologo so bíkké anupé so film shooting kunam sém 10 bosor murot bí si ebar ko ngoluk Mising film shooting dungku. Air dé kammodak émna, édé film dém appíngé kabilang, appíngé support bilangka. So, édémípé bím sin ayamílo, ngolu sin aipé mépoyé. So, bíkké channel dém tu bai ké channel dém appíng kindakbo. Torulta Kutum Official émna dung, appíng subscribe bilang, like bilangka, aya bilangka. So, bí séddíko ngolu sakori dung gela sin ngoluk Mising sém mépola bí film ém sin supak shooting idungku anupé. Supak shooting soli duboi. Supak lomdé ngolu kapaiku shooting dém ingam bolo, so 2025 son supak airé kammodak. Airé kammodak. Édém tu appíng kalangkuka, to appíng support bilangka. Biswajit Noro এই YouTube চেনেলটো আপোনালোক সকলোৱে ছাপোৰ্ট কৰক, ছাবস্ক্ৰাইব কৰক আৰু bím আগুৱাই যোৱাত আশীৰ্বাদ কৰক। কাৰণ noluk আশীৰ্বাদ kamamílo bí কেতিয়াও আগুৱাই যাব নোৱাৰে। গতিকে মই ভাবোঁ noluk ayang kokki bím আগুৱাইতে বিশ্বজিৎ নৰকে YouTube channel sé আৰু মোৰ ভিডিঅ'টো চাব, কাৰণ nolu subscribe mílo ngok video sém kabegye. Aru ngok anu, jitu ngok anu khobor, ngok notun cinemaৰ কথা nolu gom pabo. So, aidak thank you bai, nom sil ríksulangku ngo aipé mépodungku. Silo bai kélok asin doying tatlangkula bíkké supak notun production lenkuné ganém sin tatlang idung, aru supak film sin kapaiku. Appíngé toyal dulangka, édílo January gíayen, édílo 25 son té gíayen émna lomna air sém toyala dulangka appíngé kalenam légang silo ngo. Sokké mépoyé bado kaiya. Bye bye. Bye bye, take care. Bye. Love you.